Vy'abahagarikizi kugeza muri kano kanya. Ariko tuva mu vy'abahagarikizi tuja muri ekipe yitwa FC Barcelona. Bwana Serious, ekipe FC Barcelona ngo izina rya Robert Lewandowski riraza gusohoka muri ekipe yitwa Madrid na ekipe FC Barcelona. Twaravuze ibitandukanye, turavuga ati Robert Lewandowski we ubwiwe yaravuze ngo ndifuza kurangiriza carrière muri ekipe FC Barcelona, mbere binabaye ngombwa nibataca kubanyongeza amasezerano ndaza ko ndagize umupira w'amaguru nkawurangiza muri Barcelona. Ariko twabonye umwaka uheze yatsinze ibitsindo birenga 41 hariya nimba ntihenze, ariko uno mwaka bigaragara ko witwa Robert Lewandowski atekaronka umwanya uvuga ngo ukwiriye uno munsi. Ariko Barcelona yavuze ngo mugihe tworekura izina rya Robert Lewandowski, nta wundi mukinyi w'umuremplaçant wa Robert Lewandowski tuza kurondera ku isoko, kubera ko muri ekipe yacu turafise uwundi mukinyi w'umuremplaçant. Uwo muremplaçant nawe si uwundi, witwa Ferran Torres. Eske bagasora Robert Lewandowski akagenda, umusubizi mwiza wa Robert Lewandowski kwa Barcelona arahari, yoba ari Ferran Torres, canke Barcelona abwira ikiri yenda riteze kurondera umuremplaçant witwa Robert Lewandowski? Je ku ruhande rw'iwanje, kurekura umukinyi nka Robert Lewandowski mu mugwi wa FC Barcelona, nivyo n'umukinyi atsinda kandi afise n'uburambe, ariko ku ruhande rw'iwanje mu mugwi wa FC Barcelona, kurekura umukinyi nka Robert Lewandowski hama ngo uce ugumana umukinyi Ferran Torres nk'umukinyi agiye kumusubirira, ku ruhande rw'iwanje jewe sinemeranya gato yuko umukinyi Ferran Torres yoshobora gusubira mu kibanza ca Lewandowski. Nivyo, Torres aratsinda mu mugwi wa Barcelona, ariko si wa mukinyi afise uburambe. Ariko ni Lewandowski uno musaza ubona yuko asanzwe afise uburambe na cyane cyane ku ruhande rwo gusatira mu mugwi wa FC Barcelona. Rero kuza kuvuga yuko umugwi wa Barcelona worekura Lewandowski akagenda hama ukagumana umukinyi nka Ferran Torres, atawundi mukinyi ushoboye kwinjiza mu mugwi wa Barcelona, ukagumana Torres wenyene, je ku ruhande rw'iwanje ndabona yuko umugwi wa FC Barcelona wo ukoze ikosa rikomeye cyane, kuko ni Torres bimaze kugaragara neza yuko si wa mukinyi uza kuvuga ngo iyo mu gihe umugwi wa FC Barcelona ubahaye urakina, si wa mukinyi akina umupira, ni wa mukinyi arindira yuko aza kumarira mu igori kugira ngo ashireho igitsindo. Si wa mukinyi uvuga ati mu gihe Barcelona ibahaye iratembereza umupira, ngo ni wa mukinyi atembereza umupira ngo akine n'abandi. Ivyo Torres ntabimurimwo, ni wa mukinyi arindirira hariya imbere yuko ashobora kuba ashiramo igitsindo. Ariko ku ruhande rw'iwanje ndabona yuko umugwi wa FC Barcelona, mu gihe babona yuko ata buryo bafise bwo gushobora kwinjiza uwundi mukinyi nimero 9, bogomba bakagumana Robert Lewandowski, bakabagumana bose na Torres ari babiri, hako bagenda kuba barekura umukinyi Lewandowski akagenda hama ngo bagumanye Torres. Ku ruhande rw'iwanje nivyo nashobora kuba mvuga. Mu rugero rw'imyaka, bwana Rizike, ngo bita Lewandowski arakuze, imyaka n'imyaka 37. Kuguma kuri ya calibre yo kuba uri umwataka wa ekipe ya FC Barcelona ngende koko biragoye cyane mu buryo, kuko bisaba ingufu nyinshi. Ni ekipe ya FC Barcelona yama igusaba kuma uri kuri au top, yama igusaba kuba mukinyi uriko utanga ibice 100%, utari mu kurahuzagurika. Ugikora imyaka yiwe, ni umukinyi ubona ko akuze. Ivyo bintu biragaragara kuko muri philosophie za FC Barcelona ngiki wasanga batunze umukinyi wa 37, ariko ngo kubera ibibazo by'ubukene ni ekipe ubona kimutunze kandi kiramugira ko nka nimero 9, ni bita Robert Lewandowski. Uyu mukinyi bita Ferran Torres, kuba umukinyi cyangwa umwataka w'ino ekipe ya FC Barcelona, mbona ari ikibazo gikomeye cyane mu buryo bumeze gute? Kuko uyu mugabo bita Ferran Torres, kuva muri ekipe ya Valence akaja muri ekipe ya Man City akaza muri ekipe ya FC Barcelona, ni umukinyi ubona ko aratsinda, ariko bigufasha iki gutunga Ferran Torres muri effectif? Biragufasha kugira solution nyinshi, ariko kumutunga nka titulaire indiscutable nimero 9 kugira ko ngende ko muri ekipe ya Barcelona biragoye cyane, kubera ko uyu mugabo ashobora kuza kubera mwiza muri match imwe, akaza kubera mubi muri match zitatu zikurikirana. Siko si wa mukinyi kubera mwiza mu match zine zikurikiranye, zitanu, ari wa wundi Ferran Torres. Kandi bakubwira ngo umwataka mwiza uri kuri calibre kwica umwataka ahika FC Barcelone, wabwiriza kuri wa mwataka atsinze imisi yose. Ariko reka turambeka philosophie za FC Barcelone zubakiye kuki. FC Barcelona igihe cyose yashayininze iba nziza, ntiyaritunze, ntiyagira ku mwataka nimero 9, siko? Ego. Ni ekipe yama yubakiye ku hagati mu kibuga no kuba winga abakiyo ku ruhande. Akaro kagaragara, FC Barcelona kuva 2006 ifise hagati mu kibuga bitwa ba Deco n'umusore bita Xavier Hernandez, hakiduga abakinyi bita. Uyu musore bita Iniesta akiva muri Amasa shambara 70 mu mugongo, ubona ko ekipe ibakiye ku bawinga, harimwo uno muwinga bita Ronaldinho, urundi ruhande rwariko umusore bita hariya urundi ruhande rwa Chakonde hariya, ni umusore bita 26 muri FC Barcelona. Umuwinga 26. Mu winga umwe yari Samuel Eto'o nimero 9. Mu winga umwe hariko n'umugabo bita Ronaldinho, iyindi winga ari kundi mukinyi umwe sindamwibuka neza izina, sivyo? Ni ekipe ubona ko mu buryo bwa filozofi, iyo gufitiye médiane nziza n'abawinga beza, iba ekipe nziza mu buryo bwo gutsinda. Siko ubu tuvugana, FC Barcelone ni ekipe mbona gutunga Ferran Torres nka nimero 9, nimero 1 byoshoboka mu buryo bumeze gute, mu gihe Barcelone igera ku isoko ikagura abandi médiateurs beza, cyangwa iyo nk'abandi médiateurs baza gufasha Pedri Gonzalez hagati mu kibuga mu buryo bwa option. Simze mu buryo bw'abakinnyi botangura mu kibuga, ahubwo kugira backup beza hagati mu kibuga mu gihe Pedri Gonzalez adahari, cyangwa undi mukinnyi wese agize ikibazo hagati mu kibuga cy'imvune. Mbega ninde mwiza yo kuza gusubira cyangwa gutanga byiza hagati mu kibuga? Kuko nakubwira ngo iyi ekipe ya FC Barcelone igeze gutunga uno bita umusore bita Yaya Touré, itunga Sergio Busquets, itunga Xavi Hernandez, itunga Lionel Messi, itunga na Iniesta. Urumva abakinnyi bagera kuri batandatu bose bafite option yo gukina hagati mu kibuga, kandi yaratunze bita Thiago Alcantara. Abakinnyi benshi bakaba bakomeye hagati mu kibuga. Nubona ya ekipe wasanga hagati mu kibuga ari ekipe ikomeye mu buryo budasanzwe, ku buryo mu gihe uriko urakina ntiwabone umukinnyi agutsinda. Ni ekipe uwo wese iragutsinda. Ugasanga ku winga ifise uno mukinnyi bita Joao Pedro, uwo bita Pedro, uno mu Espanyol. Bita Pedro. Yakina muri ekipe yitwa Cheze Bros. Neza cyane. Kagira umuwinga nka ba David Villa, akora ko ari ekipe isa nka yubakiye ku bawinga cyane, siko? Ariko aza ku nimero 9, ni kenshi wasangaga yakinije faux nimero 9 nkande uyu mugabo bita Lionel Messi. Ariko ugasanga Messi burya akina ngo si nimero 9 faux. Nubwo ngo ni ekipe ubona ko filozofi yabo si ekipe itunga abataka de classe mondiale ba mbere, kuko yarasinye Zlatan Ibrahimovic biranka muri FC Barcelona, irazana bagiye batandukanye biranka kubera ko amazina aremereye. Baratunze agasore bita bita Bojan kakina nimero 9 kabiranka, kakavye muri Amasi ko yari Forna na Batista. Mbona kare ekipe mu gihe nk'abakinyi boza gufasha ekipe ya FC Barcelona hagati mu kibuga, gusahiriza ba Pedri Gonzalez, bakagira n'abandi bawinga boza kuba nka option nimero 2, guza gufasha Lamine Yamal no gufasha no musore bita Raphinha Diaz Bero, ko kwa Raphinha hari we Rashford. Mbona kare ekipe Ferran Torres yo mutunga, ariko mu gihe yo kuba ari ekipe ubona ko iri kirahuza buri hagati mu kibuga, gutunga izina Ferran Torres nk'umukinnyi agiye kuba aheka Barcelona mu buryo bw'ibitsindo, mbona bigoye cyane, mbona bigoye cyane. Mugabo exception ihagaze he? Ihagaze hano nkunda kubwira ngo niya ekipe itigera itunga ba nimero 9 b'abakira beza bakomakomeye, ahubwo yamara ekipe itunze abawinga beza, abamediatere beza n'abagardien beza. Usanga ekipe igiye kuba wanashaka itanga byiza mu buryo bw'umusaruro, atari kugira ku nimero 9, ahubwo igira kuri médiane n'abawinga. Bwana Robert, Barcelona yatunze ba nimero 9 beza, ariko ntibashayininze. Ariko Barcelona ntivyasabye kugira abadefenseur beza kugira ngo ibe nziza, twemenye neza kuri ico kintu. Ariko icatumye FC Barcelona iba nziza cyane gusumba ikindi ni uko ubwa mbere na mbere yamaze ikagira abakinnyi bo hagati mu kibuga beza, abamiriye beza gusumba ahandi hose. Nubwo imbere yogoma ikagira umwe canke babiri, ariko hagati mu kibuga ijya trio yose iba ari abakinnyi beza, abakinnyi de qualité. Uriko uranyumva? Ariko FC Barcelona yatunze Luis Suarez mwiza, yarabaye nziza, yatwaye n'ibikombe vya La Liga kenshi yikurikiranye, FC muri neuf mwiza. Na FC Barcelona yatunze Alexis Sanchez, yabaye nubwo ati no kwita mwiza, yarabaye nziza muri ico gihe, nubwo bitakunze ko ishobora gutwara ibikombe vya UEFA Champions League, ariko ivya La Liga n'ivya Super Coupe n'ibindi yarabitwara, uretse ko FC Barcelona ubona ko igikombe ca Champions League canye umengo ni intambamye kuri bo. Uriko uranyumva? Yego. Ariko aba nimero 9 bose baciye mu mugwi wa FC Barcelona, nta mu nimero 9 novuga ati yahuzagurika nka Ferran Torres. Yabaye nde? Uwo ni umunyamahirwe watsinda Ferran igitsindo Torres ni umunyamahirwe. mu gihe umuntu atari Amahirwe yiwe rero ahagaze gute? Ferran Torres si wa mukinyi uzovuga ati ngo ni umu full striker, ngo kwizera neza ngo ku rukino urwo arirwo rwose, oya. Kuri grand rendez-vous. Arigubukiza. Uno munsi ashobora kuza imbere ya Betis akagutsindira 4, ariko Sociedad akabura na assist. Ku rukino rwa grand rendez-vous, ibitsindo biboneka bigaragara akabihusha. Rero uribuka igitsindo yahushije kuri Chelsea de Blues? Aya nta kirimo kabisa. Ariko uribuka igitsindo yatsinze kuri Real Madrid ku rukino rwa Super Coupe bagombora? Ubundi abasatirizi. Urumva n'umuntu adatahuritse. Rero gutunga umusatirizi adatahuritse si ikintu novuga ati coba ciza cyane ku mugwi nka FC Barcelona wifuza gutwara ibikombe bikomakomeye bitandukanye. Ariko gutunga nka Ferran Torres nk'umu backup coba ari ikintu ciza kuri FC Barcelona Bafise uwundi mu nimero nka 9 de formation, mu full cycle babuze ba mwiza. Julian Alvarez, amazina uvango atandukanye. Erega ubundi umusore kuva agikina muri ekipe ya Valence yari mu winga, aca ku nimero 11, ariko kubera ko qualité ziwe zagiye kuba zisubira ko uyu musore umukurije ku winga utumukireyo Riddick. Ako akinisha umusore Ferran Torres ku winga, ukishamo Riddick. Erega Robert, umugwi nka Sociedad gutungwa nk'umu striker wabo wa mbere, umu titulaire nka Ferran Torres, ni vyiza. Baba batomboje ahubwo. Batomboje. Uwo mukura. Umugwi nka Osasuna gutunga Ferran Torres ni sawa. Yego. Ariko urumva, umugwi nka Girona za Villarreal gutunga Ferran Torres ni sawa. Ariko umugwi nka Barcelona, wowe uhiga ibikombe, urondera ibikombe bikomakomeye. Nigeze kubwira inshuti Oya, yanjye jamais. Nigeze kubwira inshuti yanjye Ariko gutunga umu backup nka Ferran Torres ni vyiza. Nigeze kubwira inshuti yanjye ifana FC Barcelona, ndamubwira ati ushima Ferran Torres ari umwataka w'umubeshi, genda uharure imigwi itanu y'Iburayi witse ikomeye, Ferran Torres ntiyotangura. No mu escroc. Niko nababariye. Ndamubwira ati genda muri Atletico, No mu escroc. ntiyotangura imbere ya Julian Alvarez. No mu escroc. Cyo nakunda Muri ba Sorloth bose baba bahari. Muri Torres no mu escroc nka Stegen. I Madrid ho ntiyihonyoramwo. Stegen namwise umu escroc. Stegen yaguterera izo parade, yaguterera izo save imbere ya Sociedad, imbere ya Osasuna, ariko ashika imbere ya Liverpool, ibitsindo 4-4. Ariko urukino rurakenewe cyane gusumba naryo rwa Sociedad. Ntiyakora kira kimwe. Ibitsindo 4-4. Rero nubwo ati uyu mugabo bita Ferran Torres ugiye kureba mu buryo bwa qualité, ameze nk'aba bakinyi batigira abeza batanguye mu kibuga, ahubwo abeza bari kuri bench, akigurukira ubundi kuri bagenda umusizemo ahita kutsindira ibitsindo, ariko wajya kumushyira muri muri onze de départ. Onze de départ zimwe, ati uri umwana umwe, utangwa mu kibuga, agutambira ingoma. Rero nubwo ati uyu musore bita Ferran Torres kuba muri FC Barcelone ntakubwira ngo ni ukuba wamukinyi ntawufatwa n'umunsi ndagutsindira igisi ndagutsindiye, no ibyo biratandukanye n'indi migwi. Iyi FC Barcelona ni ekipe isanga zikomeye, zikubwira ko ubwirizwa kuba muri mwiza buri gihe, napana kuza kudubesha ngo urumva ngo n'umunsi natsinze ngo nzosohoka itsinda habe zibiri, bahita bakurojeta direct. Rero uyu mugabo umugize titulaire muri FC Barcelona akagira amara kwijajara, uyu ni hamwe n'ibijya tsinda yo bibura, kuko nabwira ngo nubu ariko arabitsinda kubera ikafise rivalité Lewandowski. Aravuga ati Robert Lewandowski mu gihe yoje mu kibuga agafata icyo akundusha, sinzosubira kongera mu kibuga. Je kimwe yitanga cyane mu gihe rero avuga ati ndi titulaire indiscutable muri FC Barcelona, namwe wasanga Ferran Torres wanamubuze burundu, ukanamubura. So ngo rero hari igihe kirekire yigeze ko titulaire kuri Xavier Hernandez, twaramubuze, turaba Ferran Torres wari we, dusanga n'umukinyi kabisa ndetse ni mu kazi ko kazi kabisa, ariko kuya concrétiser biramugora cyane. Kubyaza umusaruro n'ikibazo. Rero muri FC Barcelone nabonye yaramaze kurondera menshi bataka agiye atandukanye, nimwo ba Sergio Guirassy, nimwo ba Julian Alvarez. Je mbona no muri si ari mu backup, byotanga rivalité, bigatanga icyo no kwita compétence mu kibuga, ugasanga no nimero 9 bazanye ntajyame ngasinzire, ko yovuga ati nkasinzira nafise Ferran Torres kuri banc de touche atakuza kunanga mu kibuga, bigaza gutanga FC Barcelona ifise uburemere budasanzwe. Ariko no muri question ni imwe: amafaranga azova he? Ikibazo nico kiza kukigaruka, kizogaruka novuga ku mafaranga. Tuva kwa witwa Robert Lewandowski n'izina rya Ferran Torres, bamaze kuvyumva ko ekipe FC Barcelona ishobora kuba ivuga ngo mu gihe barekura izina rya Robert Lewandowski, bashobora kuba banagwizaho novuga ngo izina rya Ferran Torres ko rishobora kuba ari rya zina novuga ngo ryoba nk'umusubirizi. Ariko bamaze kuvyumva ko ati ekipe yitwa FC Barcelona, mu gihe bo bari ku izina rya Robert Lewandowski, kwiyumvira ngo akore izina rya Ferran Torres ntabwo yoba ari umukino uvuga ngo w'umusubizi mwiza, ati ahubwo Ferran Torres n'umukino uvuga ngo yoshobora kuba agira iki, yoshobora kuba nk'umu doublure wundi mu nimero uvuga ngo 9 bafise kuri uno munsi. Tuva muri Aho nyene bona Ridike, tugacishamo n'akantu twofatanya kubwo kugira inkuru ya Ferran Torres na Robert Lewandowski, nuko inkuru isohotse mu kanya gato ruko uwo bita Pablo Gavi yamaze ko atangura ibimenyerezo ya wenyene, wanashaka yitegura kugaruka mu kwezi kwa kabiri mu kibuga. Kwa kabiri bamukumbuye ingwanyi hariya. Yego. Tuva mu vya Barcelona dusimbire.